правильно. Кунул кино шар, мас тут даша, еще бита шар, мини жуваша. Технично тура берды, майта туйва стар, бүкіл ғласта стар, ылғи алқаштар. Қалай ішпейсін енді? Ақпайға жігіттер, жігіттер, жігіттер. Жігіттер! Ішіп алып жәліп-жәліп, көңіл күйін көтеріле бастады. Бастады, костюмді шешіп тастадым. Үстімді бұлға бластадым. Биге шақырса саспадым. Басқығым, басқығым. Мен болмасам басқығым. Көтеріп тойды тастадым. Көтеріп тойды тастадым. Құдашамен ортаға, жағамның бәрі помада. Тойып алған сорпаға, антрактада, андамында. Асаба дупіл, соңында шайып. Бүкіл адамдарға көңілін жайып. Шиг олғар шубыр, ойнап жүр кайып. Сарқыт салып, үйге қайтам тайып. Той бітерге аз қалғанда батыр екі мотары бастады. Е, қанат, демек берші. Е, мұнды ішші. Нұрлік жақшы бері. Қалында, қанат қаны үйті. Е, любойын алып берісін. Пешкі қайда? Е, біле. Е, жерден ашы. Құсып.